Hewan-hewan yang paling dikenal dengan keindahannya yaitu burung merak, guys. Suka dengan keindahan? Subscribe dulu, guys. Let's go. Spesies merak yang paling dikenal adalah hewan merak asli India, Sri Lanka, dan bagian lain di Asia Timur, guys. Burung merak adalah spesies yang menampilkan bulu ekor yang terkenal memiliki warna indah dan cerah. Pewarnaan cerah dan bulu ekor besar digunakan untuk menarik perhatian betina dan mengintimidasi burung merak lainnya.